noche más, bienvenidos seáis en nombre del hermano mayor y de la Junta de Gobierno de la Hermandad del Rocío de Isla Cristina, que hayáis venido a nuestra casa esta noche, la última noche que tendremos la salve, desde luego de esta temporada, porque si Dios quiere, cuando vengamos del Rocío ya henchidos y llenos de ese amor que la Virgen nos va a dar, en esa romería, en ese camino, comenzaremos de nuevo. Y a ver si tenemos suerte este verano y vienen a cantar los que ahora vais a escuchar, que veréis qué arte. Pero quiero deciros que oficialmente queda ahora mismo cerrado el plazo de presentación para hermano o hermana mayor de la romería del 2014. Y a ver si se anima una hermana que hay por ahí, que sé que está loca por hacerlo, pero esta noche le da mucho miedo. Le he dicho, mira el sin pecado, mira esa virgen, y esa te para adelante. Y esa te para adelante. ¿Me ha escuchado, no? Ella sabe quién es. Bueno, espero que os haya gustado nuestro cartel anunciador de la romería, que lo teníamos ahí al lado de nuestro estandarte, pegado a nuestra carreta y de la revista. Y esperamos que los trabajitos que ahora comenzamos hasta llegar al Rocío, pues para todos sea bien, que por Dios que ninguna peña se baje, sino que todas las peñas que tiene este gran hermandad, todas vayan para adelante. Quiero aprovechar también este momento, antes de presentaros al grupo que va a cantar, el que conozcáis a nuestra pregonera, por lo menos los que sois de fuera, la pregonera de este año, de la romería del 2013, que es Maritoni Contreras. Y ya sin más, yo digo que creo que es el mejor cantautor, porque además canta y además crea, que hay en Huelva. Por lo menos para todo el mundo dentro del mundo rociero, creo que es el mejor. Y además, por primera vez en mucho tiempo, en letras grandes, el periódico rociero decía: Paco Millán canta la última salve a la hermandad del Rocío y la Cristina. Pero es que se ha venido con hermanos de la hermandad de Huelva. Y yo sé que van a cantar la salve de la hermandad de Huelva, pero que está escrita y la música es de Paco Millán. Cuando queráis. Vida blanca paloma, sálvanos y alumbra mi camino de esperanza y de razón, que la alegría de este día perdure siempre en mi corazón. Pastora mía, blanca azucena, rojo clavel, reina en las marismas, señora de mis sueños, tu dueña del alma mía, sálvame, Rocío, sálvame, salve, pastora divina, reina en la rocina y madre de Dios, salve, reina marismeña, que de fe y aroma mi blanca paloma traigo el corazón. Vaya. Que la luz de tu camino, señora, no abandonaré. Que las marismas del cielo con amor esperaré, con la fe de que en la gloria yo contigo siempre estaré. Cuánto te quiero, lirios de mayo blanco a mi reina de los cielos, manantial de alegría que quitará mi tormento, sálvame. Rocío, sálvame, salve, pastora divina, reina la rocina y más.
mi blanca paloma traigo el corazón, salve, pastora divina, reina la Rosina y madre de Dios. Salve, reina marismeña, que de fe y aroma mi blanca paloma traigo el corazón. ¡Sálvame! ¡Viva la Virgen de Rocío! ¡Viva! ¡Viva la Blanca Paloma! ¡Viva! ¡Viva la Reina de las Marismas! ¡Viva! ¡Viva el Pastorcito Divino! ¡Viva! ¡Viva la Hermandad de la Cristina! ¡Viva! ¡Y que viva la Madre de Dios! ¡Viva! ¡Que viva la Hermana Mayor! ¡Viva! Se nota que la voz está por medio. No, hombre, es que no, es un sello especial, lo que pone siempre es un sello especial las cosas. Bueno, la verdad es que cuando te rodeas de gente que siente lo que están cantando, siempre eso es siempre un seguro de vida, ¿no? Para los que cantamos este tipo de cosas. Este tipo de cosas, siempre para interpretarla hay que sentirla, si no, no es igual, ¿no? Se puede cantar mejor, pero con más sentimiento no, y yo creo que a los rocieros lo que siempre nos llama la atención siempre ha sido el que las cosas se canten de verdad, ¿no? Que tú la estés sintiendo desde dentro y el sentido del tema es otro, ¿no? Otro. O sea, y, puedes cantar muy bien, pero si tú no sientes lo que estás cantando... ¿Y cuándo la compusiste? ¿Lo sentiste nada cuando la compusiste? Bien, fue un encargo que me hizo la banda de Huelva ya hace muchos años. Y para mí pues fue un compromiso gordo porque yo entendía de que la Hermandad de Huelva tenía que tener una salve especial, ¿no? Y la verdad que en un principio me creó un poquito de angustia, pero bueno, a raíz de que me puse, la Hermandad de Huelva ha sido mi vida y yo a la hora de componer pues puse mi vida en ella, ¿no? Y yo creo, bueno, que salió lo más puro que me podía salir del corazón y de hecho, bueno, pues la seguimos cantando miles y miles de rocieros en el camino, gracias a Dios. Por supuesto, aquí también la han cantado muchos compañeros. Paco, de verdad que nos da una ilusión muy grande que hayan venido este año en tu frente a cerrar el cine de nuestra salve. De verdad que estamos muy orgullosos, muy contentos. Y yo con el hermano mayor, es mi última salve aquí. Como te podrás imaginar, estoy muy contento. Además, que ha sonado muy bien y espero que siga sonando bien. Yo, en nombre de la hermandad, te hago esta entrega de este cuadro para que te lleves un cachito de nuestro sin pecado para tu casa. Okay. Que te ayude a seguir viviendo la vida y a seguir componiendo con nuestra tierra. Además, te hace falta gente que te componga para darnos esta alegría y este fervor rocío que nos necesitamos. Muchas gracias. Muy bien, vamos a ver. El año que vengo aquí a cantar la salve con ustedes. Y la verdad es que venir aquí es como cantarlo en familia, ¿no? Me siento igual que si la cantara dentro de mi hermandad, ¿no? Yo desearos, ya bueno, que queda poco ya para que Rocío nos queda un par de meses, un poquito más de un par de meses. Pero bueno, que seguro estoy de que la Virgen que nos bendiga a todos, que hagáis un camino extraordinario, una romería llena de sentimientos, de vivencias. Y a mi amigo Juanito, como yo le digo, Juanito Vázquez, bueno, que tenga lo mejor y que cuando llegue aquí Isla Cristina y pose sin pecado aquí otra vez su capilla, porque el alma la lleve hasta las trancas de vivencia, de emociones. Y yo sé que la verdad que tenéis este año un grandísimo hermano mayor. Así que nada, Juan. Encantado. Bueno, vamos a hacer un par de señoras más. Huelva no es corriente cuando va por los carriles. No sé si será su gente, si hasta suena diferente y el son de los tamboriles. Porque Huelva no es corriente cuando va por los carriles. O será su sin pecado que siempre viene arropado de plegarias y oraciones, pues que estoy enamorado y me pierden las pasiones. Que me perdonen los cielos si es que los papeles pierdo. Cuando veo a esta hermosura es que al mirarla me entrego, porque Huelva es mi locura.
sentar. Ya por fin llegó su hora, viene conmigo pastora, no ha parado de disfrutar. Te traigo una flor, señora, te la quiero presentar. En su corazón ya arde la locura que es amarte. Para mí es tan especial que ya sangre de mi sangre y te la quiero entregar. Y aquí la tienes, Rocío, que ya siga tu camino. Con qué fuerza te amará, que te mire, yo la miro y veo tu cara reflejada. Viene envuelta de emociones y en las charcas escondido, buscando al sin pecado de mis amores, se enreda entre cantares y oraciones, perdiendo los sentidos. La tarde viene envuelta de emociones y en las charcas escondido. La entrada en el rocío será tuya y envidia, sabes, no te tengo luna. La cerca es mi momento, que el alma aquí se llena de dulzura y salivia mi tormento. Fueron dos años enteros de suspiro, las lágrimas del alma me vendió soñando que parara. Que vuelva, yo la quiero aquí conmigo, aunque la luna se enfadara. Año más sin pecado y otra vez la misma estampa. La guitarra entre mis brazos, mil temblores en el alma, que al mirarte sin pecado se me nubla la garganta y empiezo a hablarte cantando. Yo me declaro culpable de quererte por locura y a tu marisma entregarme. Mi condena es la dulzura, pastora mía, de amarte. ¡Vámonos! Pongo en tus manos mi vida, mi orgullo estará a tu vera, diciendo cuando llegue el día, que bien que nací con prueba y que no vuelva a morir. Pastora del monte de mi corazón, la reina. Ay, me duele, ole. Sentimientos que responden cuando pronuncio tu nombre. De mi vida eres la dueña, madre pastora del monte de mi corazón, la reina. En tu rostro esa hermosura, bendita es la media luna. Que sostiene a la más bella, que te entregan su locura y un firmamento de estrella. Y tu pueblo que es bendito, que ese amor de padre ha ido, hará guardias en tu nombre, para que sea por los siglos reina y patrona del monte. Señora, tu pueblo desprendiendo sus amores.
lo suban hasta el cielo con suspiros rocieros. Al mayor de los fervores, mira, señora, tu pueblo desprendiendo sus amores. Disfrutando de esa vida por tenerte cada día, abrazado a esa mirada, que es la luz que te ilumina por los senderos del alma. Y tu fe que no se esconde, que es amor sin horizonte, que nos llueve desde el cielo, para que lo riegue el monte por el mundo rociero. Venga, vaya. ¿Por qué critica mis pensamientos? ¿Por qué critica? ¿Por qué critica mis pensamientos? ¿Por qué critica? No dañe los sentimientos, arca ya camina. ¿Por qué critica mis pensamientos? ¿Por qué critica? Siente la brisa por la arena, siente la brisa. Allí cambiarán tus penas por tu alegría. Siente la brisa por la arena, siente la brisa. Y volverá como las flores cuando nacen al llegar la primavera, por los caminos dejando huellas, pasito a paso hasta verla a ella, tú volverás. Su cara junto a la reja, mira su cara. Mira su cara junto a la reja, mira su cara. Después de dejar la arena miles de pisadas, mira su cara. Junto a la reja, mira su cara. Escalofrío sobre tu cuerpo, escalofrío. Como temblarán tus labios al decir rocío, escalofrío. Sobre tu cuerpo, escalofrío. Y volverá como las flores cuando nacen al llegar la primavera, por los caminos dejando huellas, pasito a paso hasta verla a ella, tú volverás.